Dengan apa kita menjajah diri kita sendiri? Dengan kemalasan, ya. Males, udah remindernya udah bunyi jam 3, tapi sih setengah 4 gak bangun sampai ada baru bangun, ya. Itulah yang menjajah sampean. Itulah bahayanya besok digambarkan oleh Allah ada yang namanya Dajjal, ya. Dajjal besok itu sakti mandraguna. Bahkan Dajjal besok itu seolah-olah dia Tuhan, ngakunya Tuhan. Besok itu sakti Dajjal itu. Namun yang sekarang yang menjadi Dajjal, dan bahkan para guru-guru, para yai-yai dulu mengatakan bahwa Dajjal dalam diri kita adalah tidur kita, ngoroki kita, itulah Dajjal.